saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ wa kana wa matukũ 28 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. We will also do everything to ensure that if there is anyone who was involved in causing this fire, that justice will be done. Sukulu wa eĩtu wa Utumishi Nakuru kũvingwa kwa kavinda kũatĩanĩa na mbanga ya mwaki ĩla yaaisye mathayũ 16 ma amanyĩw'a. And we are going to have elections, and they will be peaceful, and there will be no violence, and they will be free and fair. Ruto kũvyaĩa ĩtheka ũteti wa one term na two term, aiweta ũnĩ wa Kenya ũkamanyĩkana kwĩsĩla kula sya mwene nthĩ. Nĩtethukĩĩsya syĩndũ mbingĩ ila syaneenwa nĩ mwene nthĩ, na yu next nĩ kũthi kwĩkala nthĩ ta mbunge nĩ kenda tũthũime tũsisye mawoni asu moo. Mbunge ya Masakũ kwosany'a mawoni kũkũnya budget ya mwaka wa 2026-2027. Mawoni aa metũmĩka kũseũvya budget. We will not be breaking the law to have a conversation with partners, not just the US, but any other partner. Na mũandĩki wa ũiiti Mary Muthoni kũweta Kenya nĩkũkwatĩanĩa na nthĩ ingĩ yĩvo ya US kaũnĩ wa kũkitana na ũwau wa Ebola. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnenelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwanya. Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, President William Ruto nĩwaathana kwĩanĩsya mawatho onthe ala wathie nĩ nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. We nũkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa President William Ruto? Nũkwĩtĩkĩlana na Ruto kana nũkwĩthĩwa ayĩanĩsya mawatho onthe ala wathie ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve? Wĩtũma ũsũngĩo wa ĩĩ kana aiee kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkumũkanĩlye nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Migos Ogamba nĩwatangaasa kũvingwa kwa kavinda kwa sukulu wa eĩtu wa Utumishi kũya Gilgil nĩ kauntinĩ ya Nakuru kwĩatĩanĩa na mbanga ya mwaki sukulunĩ ũũ ĩla yũaie amanyĩw'a 16 na angĩ matiwa na maũmĩsye mai. Aineena kavindanĩ kala ĩtambũkĩte sukulunĩ ũsu, Ogamba nĩwaĩkĩĩthya kana amanyĩw'a 808 kavindanĩ ka mbanga nĩmo me sukulu na angĩ mũonza me mũsyĩ. Aimenda asyai kũkũna livoti kwĩ mũvĩa wa silikalĩ kũkwata ũtao wa kĩlĩko na kũnengane maũvoo ĩũlũ wa ũsũvĩĩku woo na amanyĩw'a asu. Osia Kĩmanzi no kũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Aikĩthya maũvoo aa ũkonia mbanga ĩĩ, minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Ogamba nĩwaweta kana sukulu ũũ wĩna ũtalo wa amanyĩw'a ma eĩtu 815, na vala nĩ amanyĩw'a 808 me sukulunĩ ũũ kavindanĩ ka mbanga ĩĩ, na vala amanyĩw'a mbee wa 16 nĩmo maĩkĩĩthisw'e kũtiwa nĩ thayũ mbanganĩ ĩĩ, na angĩ mbee wa 70 maikwata maũmĩsye mai. Ogamba aimenda asyai kũkũna livoti kwĩ mũvĩa wa silikalĩ ĩũlũ wa maũvoo ũkonia ũsũvĩĩku wa amanyĩw'a ma sukulu ũũ. It is a sad day today that we woke up with the sad news of a fire incident at this school, Utumishi Senior School. Ladies and gentlemen, this particular school has a total girls population of 815 girls. At the time of the incident, the girls that were in school were 808. Seven of the girls were at home for various reasons. Out of the 808 girls, 79 were injured and taken to the hospital. They were treated and 71 of them were discharged. We have seven currently admitted, and one has been picked by the parent from the hospital. Out of that number of 808, we have 16 fatalities. O wĩ o vo, Julius Ongamba aiweta kana silikalĩ nĩendee na kĩthito kya kũtetheesya asyai na amanyĩw'a ma sukulu ũũ, nake minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwathana kana ũkunĩkĩli mwĩthĩanu nũkwĩkwa kũthiana umo wa mwaki ũũ na matambya ala maĩlĩte makwoswa. Even as we release the parents whose children are still in school, which is the larger number, we are working together with the Red Cross, as you know, they are part of the National Disaster Response Team, so that even when their children have already gone home, we will make sure that even at home, they will receive counseling services and psychosocial support wherever they may be. I just want to say that as a country, this is a serious tragedy. The investigations are going to be thorough. The Director of Criminal Investigation is here. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, nake seneta wa kaũntĩ ya Nyandarua John Methu aineena kavindanĩ kala ũkũsoma ũtũmani wa kyama kya DCP ũkonia mbanga ĩĩ ya mwaki sukulunĩ ũũ wa eĩtu wa Utumishi, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũkitana na mbanga sya mĩtũkĩ, o ũndũ ũmwe na minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwa kũselewa kwosa matambya kavindanĩ kala makwatie maũvoo ũkonia mbanga ĩĩ. It is unfortunate that while the National Disaster Response Management Bill is stuck with the leadership of the National Assembly, our children continue to face danger in schools and Kenyans are still not spared. We are adequately aware that the Cabinet Secretary for Interior, Kipchumba Murkomen, was informed of the fire tragedy at 2 a.m. last night, but he could not marshal government machinery and drive a distance of 1.5 hours. The Cabinet Secretary is too big that he could not even drive. He chose to only fly and was waiting for the weather to clear up this morning. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Na wĩkwatyo kana silikalĩ nĩkwĩkĩa matambya mbeange kwĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa amanyĩw'a masukulunĩ. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwaveie ĩtheka ũteti wa one term na two term. Aiweta ũnĩ wa Kenya ũkamanyĩka kwĩsĩla kũkũna kura. Aineena na atongoi mboyanĩ sya kĩla mwaka ila nĩ National Prayer Breakfast kũya Ilovi, Ruto nĩwaĩkĩĩthya kana kĩeleelo kya ũtongoi wake nĩ kũete maendeeo na ũũmwe kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Mwaka mweũ na maũvoo asu. President William Ruto aineena kyathĩnĩ kya mboya sya nthĩ kĩla kyatwaĩwe mũkaawanĩ wa Safari Park kaũntinĩ ya Ilovi nĩwalũlũmĩĩlya kana ũsakũani mũnene wa mwaka ũkĩte ũkethĩwa na ũthasyo na umĩlu na kũikakũsĩĩwa ũvungũlu wa mũuo. Between now and the next elections, we will drive the transformation of this country. And we are going to have elections. And they will be peaceful. And there will be no violence. And they will be free and fair. Yes. Yĩngĩ, President Ruto nĩwaweta kana ũsakũani ũsu ũkĩte ndwaĩlĩte kũete kĩmako kwa ene nthĩ, ithingilĩla kana ta ũketĩkĩlana na mosũngĩo ma ũnyuvani ũsu kwĩanana na ũndũ Ngai ũkwenda. Ĩvindanĩ ũkũ aiweta kana vai mũndũ o na wĩva ũkũkwata ĩvuso ya kũaany'a nthĩ ya Kenya. What God has decided, no man can change. Yes, so relax. You know, people are in a panic. I don't know. Ile Mungu ameamua ndio itafanyika. Yes. Si namna hiyo? Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country. Yes. Who believe they will divide this country, they will not. They will not succeed. They will fail, and fail spectacularly. Kavindanĩ kau, wĩtano wa mũuo na ũũmwe nĩwaendeea na kunywa nĩ atongoi ala mevikĩte mboyanĩ isu, maiweta kana ve na vata wa atongoi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũvuĩa mũuo mbee wa ũnyuvani ũsu mũnene wa mwaka wa 2027. To remain intact as a country, we don't want war, we don't want conflicts in our country. Let us go for free, fair to competition in the next elections in 2027 and let the best person win. Particularly its leaders, all of us in the political class, understand and appreciate that our political competition should never be enmity. It should just be but competition. Because when we finish competing, we have a country to look after. Let us be leaders committed to healing divisions, restoring trust, and rebuilding the moral foundation of our nation. And let us be leaders who will be remembered for what we build and not for what we destroyed. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Amwe ma atongoi na atei ma kyama kya UDA kũya kauntinĩ ya Mombasa nĩmeyumĩlya kũmũtetea mũandĩki mũnene wa kyama kĩu, Hassan Omar, kumana na ũneeni wake kũatĩanĩa na ngusanĩsyo sya itheka na ũla wetie mawoni kĩvathũkany'o kuma kwĩ atongoi ma kĩũteti. Matongoew'e nĩ Mũtũnga Wambua nĩmaleana vanene na ũneeni wa amwe ma atongoi kũmwenda Hassan Omar kũtia mwanya wake ta mũandĩki mũnene, maiweta kana ũneeni wake ũnaĩ wa kumanĩa ala masangĩĩte ngusanĩsyo sya itheka ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ na kana wĩnaĩ wa kũvũthĩĩsya mbaĩ sya kĩĩmanĩ. Ũneeni wa Omar ĩngĩ nĩwaumaniwa nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwingi West, Charles Ngona Ngosya, ũla waweta kana Hassan Omar ũneeni wake ũnaĩ wa kwingĩanĩsya ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Angelina Mose na maũvoo asu. Atongoi na amemba ma kyama kya UDA vaa kauntinĩ ya Mombasa matongoew'e nĩ Mũtũnga Wambua nĩmavũthĩĩsye matĩsya ma amwe ma atongoi kyamanĩ kya UDA kuma ngalĩko ya kĩĩmanĩ kũmwenda Hassan Omar kũtia mwanya wa mũandĩki mũnene kyamanĩ kĩu. Na twona makwatana maunjwa sponsored na ũla mũsumbĩ wa tene etawa Uhuru Kenyatta, kyama kyake kya Jubilee kĩtheesya Hassan Omar aresign kwa kyama. Na twamwĩa Hassan Omar ndakaume kyamanĩ, akwatĩĩe vau na nde resign na 48 hours isu nĩ null and void. Lakini Mũpwani nĩ mũndũũme ta aũme ala angĩ onthe. E na mwanya wa umya maoni make, na maoni make maumw'a, ekailĩĩla kĩla kavila. Aĩ mũndũ aneenwa, aisemba ũkua jamii yake mũtete ũyo, na ve ambunge meũneena ngany'a witũ ndakekwe, ngany'a witũ ndakekwe. Taketha Kenya, kĩla mũndũ ateteaa mũndũ ũla ake na kavila ĩla ake, nĩyĩkalĩka. Nĩmaweta kana ũneeni wake wĩnaĩ wa kũvũthĩĩsya mbaĩ sya kĩĩmanĩ, ĩndĩ ũnaĩ wa kumanĩa atongoi ala masangĩie ngusanĩsyo sya itheka ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ. Andũ sponsored nĩ mũndũ wathyũmũie mbaitũ. Tieke ũthyũmũaa na tisi katili jakala vandũ. Tĩthyũmũe tĩsyaĩtye ũndũ tũsukuma jamii, nũndũ Kenya kwĩkala nesa. Tanzania vaya, watembew'a mimi nĩ Mũtanzania, ndiw'aa nĩ Mũkamba, nĩ Mwĩkũyũ, nĩ Mũpwani, ndiaũ kĩndũ kya mũthemba ũsu. Au twasya, ing'ang'i sitũ sya UDA, kwĩna tũmwilũ, kwĩna tũsamũ nĩtw'o tũmũ twona tũthĩta ma press twinena. Tũ nĩ tũmwilũ, na kwa au tũthelĩtwe kwoswa serious. Nĩmaweta kana yu maũndũ ma itheka mayaĩlĩte kũlikĩĩlw'a siasa, nĩkwĩthĩwa yu President William Ruto nĩwĩkĩte malany'o me mwanya ma kũmina ũsikwata kĩsoanĩ. Swala la itheka vaa Coast, andũ aitũ maũngyĩte squatter myaka mingĩ, lakini nĩ ana tũahidie vyũ kana nĩ ũtatũa thĩna ũsu once and for all, na nĩwe rais wa mbee twamwona e na imani na ukweli kwa andũ ma pwani. Kavindanĩ kau, nake mũyumbe wa Mwingi West Charles Nguna nĩwaumanĩa vanene ũneeni wa Hassan Omar, aiweta kana nĩwĩthĩĩtwe aivũthĩĩsya vanene mbaĩ ya Mũkamba na ya Ekũyũ, ayenda avikĩĩe ũseo matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. Ĩngĩ mũyumbe ũũ aiweta kana nũkũvikĩĩa kũthakya mũtalatala mbungenĩ nĩ kana mĩao ya kũkitana na atongoi ala makwenda kũmaany'a ene nthĩ kwa mĩsingi ya mbaĩ mavikĩĩe ũseo wa matambya. Ta MP, nyie nĩngũkũlya National Cohesion Integration Commission ĩthĩle ũkunĩkĩla atongoi onthe asu, na mũndũ onthe ũla wakosĩe division aĩlĩtwe nĩ kũblacklistiwa katika politics sitũ sya nthĩ itũ ya Kenya. Neenea mũno mũno ĩtũnonete ũkabila mũno kwa mũtongoi ũla waĩ deputy president wa William Samoei Ruto. Andũ ma mũthemba ũsu twaĩle twĩkwenda ũmona nthĩ itũ ya Kenya. Asu moneenea kabila ila ingĩ twaĩlĩtwe nĩ kũmavetanga vyũ katika siasa, na mokũnwa mũngũ ũkethĩla mekaa vai katika elections ingĩ for period of 10 years. I think mwĩao ũsu nĩtwaĩlĩtwe ĩkũete na ingũũshungulikia twakikisye tũtanavika general elections, mwĩao ũsu iwethĩla. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mbunge ya kaunti ya Masaku nĩyatwaĩĩsye walany'o wa kwosany'a mawoni kũkonya budget ya mwaka wa 2026, 2027. Kwĩanana na mũnini wa spika mbungenĩ ya Masaku nĩ kana ĩtina wa walany'o ũsu mbunge nĩkũtũmĩa mawoni asu kũseũvya budget. Ũndũ wĩ o vo, amwe ma ene nthĩ nĩmaelesya kũema kwĩanĩwa kwoo nĩ ũthũkũmi wa mbunge ĩsu ya kaunti ya Masaku. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ. Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masaku elesye kana ĩtina wa kwosany'a mawoni ayu nĩmo maũthi ũtũmĩka kũseũvya budget ya mwaka wa 2026, 2027 nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge. Nĩasya nĩtawa Steven Nzeo wa Mwanthi, MCA wa Ekalakala Katini Ward na mũnini wa spika mbunge ya Masaku. No mũnthĩ nĩtetha vaa Masaku Social Hall, ĩla tũũneenanĩasya budget ya 2026, 2027, ambapo nĩyo budget ya mwiso ya taamu, ĩla twĩtha tũithũkũmĩthĩsya andũ maitũ, na nthĩnĩ wayo nĩtethukĩĩsya syĩndũ mbingĩ ila syaneenwa nĩ mwene nthĩ, manengane mawoni moo. Na yu next nĩ kũthi kwĩkala nthĩ ta mbunge, nĩ kenda tũime tũsisye mawoni asu moo na mawoni ma ala angĩ manenganĩte, nũndũ nĩ kenda ĩ document ĩvike katika county assembly, yĩthaa yumĩte kwa executive, na yuma kwa executive namo nĩmathĩwe kwĩtha ma conduct public participation nĩ kenda document ĩsu ĩkwatĩkane. Kwoou nĩtwoosa nĩtũkaa tũkasianĩsya. Ũndũ wĩ o vo, amwe ma ene nthĩ ala mevikĩte kumya mawoni nĩmookĩlya mawoni me kĩvathũkany'o, maelesya kũema kwĩanĩwa kwoo nũndũ amwe ma ma MCA matanavika syĩkalonĩ ithi sya kwosany'a mawoni, ũndũ ũla mamatũla mũtĩ nũndũ wa ũthũkũmi ũte mũseo. Mũtalatala wĩva, ila syĩtawa County Public Participation Guidelines, inenganĩtwe nĩ State Department ya Devolution. Maũndũ makonetye public participation. Wĩse ĩthĩa ĩmaatĩĩa mĩtalatala ĩsu ĩla tĩkũneenea. Nũndũ yu ona ũmũnthĩ public participation, paĩlĩte ĩtha ma documents, kana nini mathangũ mekwonany'a kĩla tĩũneenea. Ti mũtũnenge tũthangũ tũmwe atw'ĩke amwe tĩsisye website-inĩ. Sitonyeka. Ĩno ĩ physical. Netho wĩ o ũmbano wĩ w'oka, mathangũ asu maĩlĩte ĩtha maseũviw'e makethwa mevo, ũkesa ĩthĩa nini syĩndũ syĩvo. Twaneenea public participation, tweke ũneenea public participation na engagement. Ĩkwoneka ta yaĩlĩte ĩtha ngalĩko ĩmwe ya executive. Katika assembly vaĩlĩte ĩtha onavo public participation department. Vala andũ maĩlĩte ĩtha maimanya ngewa public participation, nĩketha ĩ mobilization, ũkesa ĩthĩa department ĩsu katika county assembly nĩyo yakũna chuchu. Ala maseũvya mũvango mayĩseũvĩtye nesa. Nyie ũmũnthĩ nĩkĩtio kwona kwa message kana kwĩna participation. Ndinoka ũ represent a lot of people. Kwanza nyie neethiĩte nyie mwene. Ũndũ ũmwe. Itwatindie ithyonthe. Ithyĩ kwasisya vala twĩ andũ anini, twĩona maũndũ maĩka. Lakini andũ ala me vaa mena payslip. Na ithyĩ twĩnũkĩte ũu. Kwoou ngo isu nini syonthe, twaai na mũitwaa kĩndũ kĩĩ kĩmanyĩwe. Na Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ, Mary Muthoni, yu easya Kenya yĩna ũthasyo wa kũkwatĩanĩa na ene ianda angĩ kaũnĩ wa kũkitana na ũwau wa Ebola, ũla ũminĩte kũaa ene nthĩ mbee wa 100 kũya nthĩ ya DRC. Kwĩanana na Muthoni nĩ kana Kenya nĩkũtwaĩĩsya ũneenany'a na nthĩ ĩngĩ yĩvo ya US kwĩkĩa vinya matambya ma kũsiĩĩa Ebola maatĩĩte mĩao. Susan Kavili nũkũelesya. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ PS Mary nĩwasya Kenya ĩendeea kũkwatana na nthĩ kĩvathũkany'o ĩvo America kũkitana na tũlinyũ twa Ebola tũla tũwaĩte andũ 100 kũya nthĩ ya DRC. Ayasya ngwatano ĩĩ ĩthĩwa ungu wa mĩao. In DRC, we have many cases that are suspected, but they have already lost more than 100 people. Anything that comes from an international request, it goes by the laws of Kenya. So we will not be breaking the law to have a conversation with partners. Not just the US, but any other partner. It goes by the laws of Kenya. So we want to affirm that our country is, we are ready, we are capable, and the ministry, we have done all, we have taken all actions to ensure that we continue being guided. Ĩngĩ nĩwawetaa kana Kenya ĩendeea na ũkwatana nĩ kenda kũvingũa ituo sya kwĩsiĩĩa ũwau ũũ. Ayasya kwĩsiĩĩa ti ũndũ mũeni, ĩndĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na tũlinyũ tũũ, o tondũ maikitanie na ũwau wa COVID-19. When there is a discussion around having an isolation center in Kenya, it's not a bad thing, really. And it's a discussion. Because emergence of diseases and re-emerging of diseases will keep recurring every other time. Even during COVID, we had isolation centers in our country. Even the counties are supposed to have isolation centers. Today we are at risk because of Ebola. O kavindanĩ kau, silikalĩ nĩyongela ũkunĩkĩli mĩvakanĩ yonthe ya nthĩ, na mũno kwa ala makũthi nza wa nthĩ, maĩkĩĩthya mbikĩa vau ũwau ũũ wa Ebola ndũnavika vaa Kenya. Maikũlya Akenya kumana na savalĩ site sya lasima kũthi nthĩ ila siũtalĩka ta syĩ na ũwau ũũ. As at yesterday, we do not have any confirmed case in Kenya. Yes, we have had samples. We have taken them to the laboratories, the designated laboratories, because not all laboratories have the capacity to do that. And we remain at risk of the disease importation, so let's all be careful. In response to the ongoing regional outbreak, we have been able to activate our National Incident Management System. And the government has also intensified surveillance at ports of entry. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. We nũkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa President William Ruto kana nũkwĩthĩwa ayĩanĩsya mawatho monthe ala wathie ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya? Kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23915, akasya Ruto eka ũkeng'ana ona kwa akenũka mũsyĩ 2027. Ũsu nĩ Mũasya kuma Malawa kya Kalongo. Ũngĩ akasya akĩanĩsya mawatho ĩndĩĩ na ĩvinda nĩyathela. Nĩ maũndũ kuma Malawa. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV aiĩ, nyie vakwa ndiona ĩvinda nĩ ĩthelu, vaitonyeka. Nĩ Buda Katanga. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ. Tũtaminĩte maũvoo maitũ, tũkĩthĩwa twĩkunĩkĩla maũvoo ala matũmĩtwe mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkomokalĩle. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 25 mwei wa katano twĩ Kibwezi, kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 26 twĩ Mombasa Changamwe, Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 26 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ matukũ 27 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 28 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina ĩtina, ona eka na booking office. Wakatano matukũ 29 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wathanthatũ matukũ 30 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnakũthokya ĩngĩ, twende na ũkũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana wĩ mũthenya wa ũlilikana ĩvinda ya aka ya mwei kana Menstrual Hygiene Day. Silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩyatwaĩĩsye ĩseso ya kũneena na amwaitũ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, o vamwe na kũnengane ũiiti wa mana kwĩ ene nthĩ. Virginia Nzau, ũla watongoesye ĩseso yĩĩ kũya Kangundo, nĩwendaa asyai ma aka kũtetheeasya kũnenga maũtao syana sya eĩtu kũkony'a ĩvinda yoo ya mwei, aiweta kana syana mbingĩ nĩsyĩkũmbĩlawa nĩ mathĩna syĩ masukulunĩ na kũvĩngĩĩsĩka masomonĩ. Aikũlya ene nthĩ kwĩyumĩlasya kũkwata maũtao na ũtethyo ĩũlũ wa mathĩna ma kĩlĩko kana depression, ala waweta ta maendee kwongeleka isionĩ mbingĩ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Virginia Nzau aweta kana ve vata aka makethĩwa maisũvĩa ĩvindanĩ yoo ya mwei, na mũno mũno kũatĩĩa mĩtalatala na ũthũku ĩkĩĩthya kana mainakwatwa nĩ mathĩna angĩ. Mũthenya ũũ wa ũmũnthĩ wa Menstrual Day, twĩlilikany'a aka ĩũlũ wa ũndũ maĩlĩte kwĩka ĩla meethwa na ĩvinda yĩu yĩmakwataa ya mwei, ũndũ maĩlĩte kwĩsũvĩa, ũndũ maĩlĩte ũtũmĩa syĩndũ ila syaĩlĩte, nũndũ ĩla matũmĩa syĩndũ ila syaĩlĩte, nĩmatonya ũkwatwa nĩ infection. Na kĩngĩ twonete nĩ sanitary towels kana syĩndũ ila matũmĩa mamina kwĩthwa na ĩvinda yoo ya mwei. Kwoou nĩtwamathuthya mũno na twamalilikany'a ũndũ maĩlĩte ethwa mayĩka ĩvindanĩ yĩu. Vai kũlya asyai kũtetheesya kũneena syana nini maũtũĩka na maũvundĩsyo kĩvathũkany'o, kwĩthwa aingĩ mekũmbĩlawa nĩ ĩvinda yũmũ ĩla mavikĩwa nĩ ĩvinda ya mwei me masukulunĩ kana maendeesye masomo moo. Nĩw'o, nũseo asyai makaneena na syana syoo ana matanavikĩĩa ĩvindanĩ yĩu, makamombany'a akilinĩ syoo, makamanya ĩla mavika myaka ĩsu, makethĩwa maikwata nthakame ya mwei, na ĩla makwata nthakame ĩsu, ũndũ maĩlĩte kwĩka. Kaingĩ nĩtwonete syĩndũ isu ilekelw'a alimũ sukulu, na yĩthĩwa yĩ kĩndũ kĩthũku mũno ĩla kana sukulu kooneka kena ĩlanga yĩu ya nthakame ngũanĩ. Kwoou, nũseo asyai makasupport syana syoo, nũndũ kĩĩ kĩndũ kĩsĩkĩe kĩthĩawa. Ti lazima mũndũ akaĩ ndukanĩ akaũa taũlo ila syaĩlĩte. Ve improvised towels, ona ve itambaa ingĩ, organization ingĩ syũseũvya ikatethya andũ ma community, itonya kwĩthwa iivũwa ĩla mũndũ ethwa nayo. O ta ũu nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ĩkũlya ene nthĩ kũtambũka masivitalĩnĩ ala mena mathĩna ma kĩlĩko, na ĩngĩ kũkũlya maũtao kwĩvetana na mathĩna aya methĩĩtwe maivĩngĩĩsa mĩkalĩle ya ene nthĩ kĩla ĩvinda. Nĩtwĩthĩĩtwe na mĩisyo mingĩ mũno kũu kwitũ Kangundo, andũ mayĩmina mathayũ moo nũndũ wa maũndũ ala methyũlũlũkĩte. Nĩtwĩsĩ kwĩ na maũndũ maingĩ mũno ala matonya ũtuma andũ maikwatwa nĩ depression. Kwoou, nĩtwamalilikany'a o syĩndũ simple matonya kwĩka nĩ kana wĩsethĩa nĩmaola thĩna ũsu wa depression. Kĩndũ kya mbee no breathing exercise. O kũ breathe, breathe in and out, mala atatũ, mala atano, mũndũ ethwa ola stress. O kũneena na mũndũ ũngĩ mathĩna ala wĩ namo a share, ethwa ola depression ĩla wĩ nayo. Kĩngĩ nĩ kũ seek medical advice. Twĩna psychologist, twĩna andũ ala masomete maũndũ ma mental health. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, o ta ũu ene nthĩ nĩmakwata ĩvuso ya kũthimwa mowau kĩvathũkany'o, kũnewa maũtao, ũiiti, ũndũ ũmwe na ndawa vate ndĩvi. Wachanga na pia watoto wa kike wenye wako umri wa miaka 10, tunawapea ile chanjo ya kuprevent cervical cancer. Pia kuna services zingine kama dental services, tunaangalia meno, kuna mtu wa mazoezi, physiotherapist, kuna mtu wa macho, daktari wa macho wako pia, zote ziko hapa. So, nimeweza uliza wananchi, wakiona huduma kama hizi zimeletwa na wakubwa wetu ama gavana wetu, muweze kujitokeza. Kwa gavana witũ, Honorable Wavinya wa Ndeti, nĩtũtonya kwasya Ngai namũathime na imwĩka nesa, na twĩ ready kũmũtũnga kĩvĩlanĩ ũndũ tũtonete mawĩa make me maseo. Mũtongoi TV, kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Amwaitũ kuma ĩkundinĩ ya AWAK kũya kaũndĩnĩ ya Kitui nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ nene na ĩla ya kaũntĩ kũmina mĩlati ĩla yakwamie ya kĩw'ũ na kũkwata mbau amwaitũ meweta kũkosekana kwa kĩw'ũ kĩtheu kũendeea kwongela mũio amwaitũ ma wĩa mĩsyĩnĩ. Measya ĩngĩ makuaa ĩvinda yĩasa maitambũka kũmanza kĩw'ũ vandũ va kũtũmĩa ĩvinda yĩu kwĩka maũndũ angĩ ma vata. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Amwaitũ kaũntĩnĩ ya Kitui ala methĩĩtwe menengwa movundĩsyo nĩ ikundi ya AWAK kũtetheanĩsya mawĩa ma kĩ-mũsyĩ ala mate ndĩvi, nĩmenda ngasi sya silikalĩ syonthe kũminũkĩlya mĩradi ya kĩw'ũ ĩla ĩkwamĩte no kana kũnenge amwaitũ yanya ya kũthũkũma mawĩa ma kĩ-mũsyĩ na kũtila mĩendo mĩasa ĩla manethĩĩtwe maitambũka maimantha kĩw'ũ. Project ila ingĩ tĩtĩtye, nĩtĩtĩtye borehole kũya ngalĩko sya Kyambũsya Primary School, no tũkũkũlasya o ala mausĩkĩte silikalĩnĩ matwĩke kĩla twĩtĩtye, nũndũ nithyĩ ene nthĩ na nithyĩ tĩmaandĩkĩte ta matũtumie vu matũthũkũme. Kwoou no ngũkũlasya o project ila tĩtĩtye kũya Matinyanĩ, Kalimani location, sisukumwe, tendee na kwisukuma, namo ala mausĩkĩte matwĩke o kĩla kyaĩlĩte. Kwoou nĩendaa kwasya nĩ mũvea, nĩkwĩthĩa nĩtanengiwe sauti, nĩtũneenaa na nĩtwĩw'ĩkaa, na toona tendee na kwĩw'ĩka yĩ nene, na tendee na kũsukuma kĩ, tĩtavya na encourage aũme monthe kana tĩkatw'ĩkĩthye iveti ngombo. Tĩ support iveti sitũ, tĩmathũkũme, kũla ũtonya kũikwete kĩw'ũ, kũla ũtonya kwete ngũ, kũla ũtonya kũua, kĩla ũtonya kwĩka, ĩka ũ support kĩveti kyaku. Maineena ĩtina wa movundĩsyo ala matwawa vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaweta kwĩsĩla ũtetheanĩsya wĩa wa kĩ-mũsyĩ nĩkũetete mũuo mĩsyĩnĩ na kũtonyethya kũkwata ilovia sya ũluta mbee maendeeo ma kĩ-mũsyĩ. Ũvĩtũkanu na kaũ ũla ũneethĩtwe ũikũsĩĩwa vau mbee mbee wonany'a ũũ kwambĩĩsw'e nĩ ikundi ii. Ũndũ ũũ nĩwĩthĩĩtwe wĩ na ũunĩko mũnene, na project ĩĩ nĩyĩthĩĩtwe yĩ na ũunĩko mũnene katika community yitũ na nthĩ yitũ ya Kenya na kaunti yitũ ya Kitui, nĩ kwondũ wa kũtũetee maũndũ maseo, na nũndũ wa project ĩĩ yĩthĩĩtwe yĩ ya vata mũno nthĩnĩ wa ona community sitũ, ona ikundinĩ sitũ, na novo tũkwasya kana ona government yitũ nĩyĩkĩte maũndũ manene, na twĩmavoyaa maendee na kũtũkwamũĩa. Twĩ na kĩthima kya kĩw'ũ kĩkwamĩte kĩtamaa borehole. Nĩvo tũkwasya kana no matũkwamũĩe kĩw'ũ kyu nĩ kenda kĩkatũthengeea, nĩ kenda tũkethĩwa na masaa maseo ma kũthũkũma na kũete mbesa na kwĩyendeesya maisha maitũ. Geoffrey Mwanzia kuma Kavisũnĩ ĩla ĩ Kitui Rural, na ũla aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kya vamwe na ene ianda ala methĩĩtwe mainyaĩĩkya ũvoo ũũ ndũanĩ, eiweta kana mũradi wa WeCare ungu ĩkundi ya AWAK nĩwalyũlĩte mũsyĩ wake akambĩĩa kũtetheesya mũka mawĩa ma kĩ-mũsyĩ, na ndũa ĩkambĩĩa ona kũsukuma silikalĩ sya kaunti itiũkye maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Kya mbee nĩnatethekie kwakwa vanene, nũndũ maũndũ ala neenamo kaingĩ neena kĩla kĩlĩko kya Mũkamba. Mũkamba nĩthĩawa na kĩlĩko kya maũndũ maingĩ, atwaa kĩveti ta mũthũkũmi, amwĩkĩaa ta mũthũkũmi, ona ethĩe nĩ nyaũ, ona kethĩa nĩ ia iũsamũkw'a vaa na nĩtheũkĩte ĩtĩke. Aĩ mũtumĩa ũsu ndokĩla akeka ata? Akateng'ũa ĩia ĩsu. Lakini ĩla nasomisye neethĩa kĩla mũndũ w'onthe nĩwaĩle kũthũkũma, na mũno mũno tĩnenge iveti sitũ myanya sya kũthi kũthũkũma nĩ kenda wĩthĩe nĩsyete kyaũ, nĩsyete mbesa mũsyĩ. Kwoou nyie kĩndũ kya mbee nĩnatethekie, ĩla natethekie, ũndũ ũla nĩla noonie wĩ ũseo mũno, nyie nĩthũkũmaa na community, nĩnalikile katika community. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwalũlũmĩĩlye mũĩkĩĩo na kĩthito kyake kya kũendeea kũthũkũmana na ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, ona ĩtina wa kũkũsĩĩa ntheko na kwĩtwa masyĩtwa kuma kwĩ ala meũlana na ũthũkũmi wa ngavana. Aiweta vata wake nĩ kũtwaĩa ene nthĩ ma kĩsio kyake maendeeo. Aineena ndambũkanĩ ya kũthoima maendeeo ma waki wa lelũ wa Matuu Ĩthekethinĩ, Ndawa nĩwawetaa mũũngamo wake na silikalĩ ya Masakũ aiweta nĩtetheetye kwambĩĩsya na kwaĩlya mĩlatĩ ya maendeeo. Andũ ma kĩsio kĩĩ nĩmaetie ũkaya masya mathĩnie mũno, na malilya maiona ndalili sya lelũ kũsyoka mĩtũkĩ. Na nĩendie kũla kwĩ mama mwene kaunti, na namũtavya kĩĩo kyoo, na ambĩa, Ndawa, andũ makwa maikathĩne mbee wa vau. Na ĩndĩ nanewe ĩtinga nĩ kenda nũke nĩseũvye lelũ. Nĩendaa nĩkathĩĩe ngavana wakwa mũno nũndũ wa kwĩw'a kĩĩo kya andũ make. Nĩasya kaingĩ ĩla tathi kwa ngavana ĩtũ mbulandi ĩno tũketawa Kaute. Nĩneew'ĩwa kwĩ ma MCA ma Kaute maendaa osa syĩndũ kwa mama. Nĩendaa ũmũnthĩ nĩndikĩlye kana ninyie chairman wa Kaute Group. Na ĩla nĩendie yo, nĩneenie amama anengane mathĩna ma matuu ma malelũ, na ndiuma vu kwa w'o, nũseo nĩ confirm kana nĩnĩutie. Nathi ve mama namũelesya nĩwĩtĩkĩlile kwĩw'a kĩĩo kya andũ ma vaa na anenga kaadi na anenga ĩtinga. Yu tĩ ũneena nĩtwambĩĩa wĩa. Tũnengiwe kaadi ya fuel card ya kĩvetelo kya Shell yĩ na 700,000. Na nĩ very sure vinyanĩ wa Ngai, 700,000 ĩtũte malelũ syĩ Matuu ward vakuvĩ syonthe. Kwoou nĩendaa nĩ confirm nĩ masye ala matwĩtaa Kaute. Masye Ndawa nĩwe mũnene ya Kaute. Nũndũ ĩla nĩnaendie ĩla ĩngĩ namwĩa kwa ve thĩna wa sivitalĩ, yu tĩ ũneane na sivitalĩ level 4, ĩkwambata level 5. Na nũtũũie masini ya CT scan, atũũe ĩla ĩtawa MRI, na nũendee na kwambatya sivitalĩ ĩsu. Kũu no kũuta. Yu tĩ ũneana soko wa Matuu, wĩ matukũ maingĩ ũtakitwa, contractor e on site. Aendee na kwaka mavati ũmwe ũlũ na ũla ũngĩ e nthĩ. Ũmwe aiĩkĩa mavati, nake ũngĩ aenda ĩkĩa floor. Kau tyo kũuta. Kĩla kĩngĩ tũũneena, yu tĩ ũneena, ĩnautie sivitalĩ wa Kaonywene. Kaonywene naenda nanewa, twaaka sivitalĩ vandũ vatanatũaa sivitalĩ. Twanengwa masilanga, twenza masilanga, kũu no kũuta. Kũu nendaa nasye, ũla ũnookie nĩ ĩsyĩtwa ya Kaute, mũndũ ũsu anaĩ mũvevee. Na ndiasya Ndawa nĩngũendeea na kũuta. Na ndikũlya ngavana, tondũ ĩndĩ mũlandĩiwe Kaute, twongelange. Twongelange syĩndũ. Namo asu matwĩtaa Kaute mekale vaya maloeliwe ũndũ ũthũkũmawa. Nĩyo ndĩsaĩka audit ya kuma tathũkwe 22. Kĩla mũndũ ward, nĩ ward syĩ 40, mũndũ ombe project syake vaa. Nake ũla ũngĩ syake vaa, tũlilye ward ĩla yathũkũmiwe nĩ va. Na nĩ wona mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ. Sharon Ndinda no andetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendeea kĩwĩoo kya kwaĩla. Na ũkethĩa na ũthokya nthĩnĩ.